Bha sinn an dùil faighinn a-mach air a' bhàta Dihaoine, ach 's e tìde gu math fiadhaich a bh' ann. Bha e gu math feumail a' mhuir fhaicinn ann an staid gu math fiadhaich. Cha robh e idir cho fiadhaich 's a bha e air an oidhche uabhasach sin, nuair a chaidh an Iolaire às an rathad, ach thug e idea dhomh cò ris a bha e coltach. Agus mu dheireadh thall, Diluain, bha aimsir nas fheàrr ann, agus chaidh againn faighinn a-mach anns a' bhàta. Bha sinn a' tarraing nas fhaisge air a' bheacon, far a bheil na biastan, biastan Thuilm, agus cha robh mi a' tuigsinn cho faisg 's a gheibheamaid, agus chuir e eagal mòr orm nuair a lorg mi mi fhìn a' coimhead sìos air na creagan fhèin. All right, I think that's close enough. 'S an uair sin, bha idea againn agus cheangail sinn an GoPro agam ri rathad agus stob sinn fon uisge. Is cha robh sìon a dh'fhios agam dè bha a' GoPro a' faicinn, ach an uair 's gun d' fhuair mi air ais e, agus gun do chuir mi air a' choimpiutair e, chunnaic mi sealladh dìreach àlainn, sealladh gu math, oh, gu math spooky, ach àlainn cuideachd.